пултӑр. Черетлӗ эрне вӗҫленсе пырать. Эппин, иртнӗ кунсене пӗрле аса илетпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 2 5-мӗшӗсенче Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртет. Унта кӑҫал 5000 ытла ҫын хутшӑнать. Чӑваш Енӗн ӗҫлӗ ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пырать. Форумра тӗрлӗ регионпа тата пӗрлешӳпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантармалли килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ. Питӗр хулинче Чӑваш Ен наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев малтанласа «Т плюс» пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Андрей Вагнерпа тӗл пулчӗ. Ӑшӑ тытӑмӗн системине аталантарнӑ, энергие шута илнӗ чухне ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те килӗшӳ тунӑ чухне. Документа алӑ пусса ҫирӗплетни Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ӑшӑ тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлеттерме май памалла. Паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ, Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та пысӑк ТЭЦсем пурри вӑл паллӑ ӗнтӗ. Ҫак ТЭЦсем паянхи кун нумай халӑха ӑшӑпа тивӗҫтерни те паллӑ ӗнтӗ. Анчах та пӑрӑхӗсем, ҫак ӑшӑна ҫынсем патне ҫитерекен пӑрӑхӗсем питӗ хавшанӑ. Вӗсене паян йӗркелес ӗҫ питӗ хаклӑ тӑрать. Пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене туса ирттерме 17 миллиард тенкӗ ытла инвестици хывма палӑртать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ «Биопланета» компанипе килӗшӳ турӗ. Паян экологи тӗлӗшӗнчен таса хутаҫсем кӑлараҫҫӗ-ха. Анчах хӑйне хӑй ҫӗрекен пластик тума пуҫламан. «Биопланета» пӗрлешӳ ку енӗпе ӗҫлекен ҫӗршыври пӗрремӗш пӗрлешӗве Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче хута яма палӑртать. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкар территорийӗнче ҫакӑн пек завода хута ярасшӑн. Кӑҫалтанах ҫак ӗҫе пуҫласшӑн ӗнтӗ. Ҫак технологисене пурнӑҫа кӗртсессӗн, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак производство кӑна мар, тата унсӑр пуҫне тата самаях ытти производствӑсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Ҫак ӗнтӗ, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен усламҫӑсене самаях майсем хушса парӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе те паянхи химпромра ӗҫлекен пуҫлӑхсемпе пӗрле пурнӑҫа кӗртме пуҫлӑпӑр. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннисем ҫеҫ мар, ҫамрӑксене ҫитӗнӳ тума май паракан килӗшӳсем те пулчӗҫ. Раҫҫей – пуҫарусен ҫӗршывӗ, услампа ӗҫлемен пӗрлешӳпе кирлӗ хутсем хатӗрлени яш-кӗрӗме малалла аталанма май памалла. Вӗсем нумай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енри студентсемпе шкул ачисем «Простожировка», «Эпӗ профессионал», «Манӑн пӗрремӗш услам» конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнса палӑраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫултан республикӑри 67 000 ытла ҫамрӑк Раҫҫей пуҫарусен ҫӗршывӗ платформа ҫинче иртекен тупӑшусене хутшӑннӑ. Вӗсенчен 300-шӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх, малашне ку енпе проектсем хатӗрлессипе ҫул-йӗр картти тӑвӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей пуҫарусен ҫӗршывӗ услампа ӗҫлемен пӗрлешӗвӗн тӗп директорне Алексей Комиссарова Сӑр чиккисене тӑвакансене халалласа кӑларнӑ кӗнекесем те парнелерӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Республика кунне уявланӑ чухне Шупашкарта Чӑваш Ен трансформаци форум та пулать. Унта Мускаври Синерги финанспа промышленность университетӗн спикерӗсем те хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫакӑн пирки Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче калаҫрӗҫ. Республика ертӳҫипе Олег Николаевпа Синерги корпорацин вице-президенчӗ Ольга Гришенко килӗшӳ те алӑ пусрӗҫ. Вӑтам, аслӑ тата хушма пӗлӳ парассипе, регион валли специалистсем хатӗрлессипе тимлӗ Синерги университет. Ҫамрӑксене ҫеҫ мар, 50 ҫултан аслӑраххисем валли те вӗрентӳ программи хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем туризм енӗпе те ӗҫлесшӗн. Ача-пӑча канӑвӗн сферинче те проектсем пулма пултарӗҫ. Синерги корпораци ача-пӑча лагерьне инвестици хывнине, ҫавӑнпа ачасене вӗрентме тата вӗсене Атӑл ҫинче канма майсем туса парассине палӑртрӗ Ольга Гришенко. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси, мероприятисене йӗркелесе ирттересси те пӗрлехи ӗҫ пулӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗн ӗҫченӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Енре курӑпӑр. Вӗсем Шупашкарта иртекен экономика форумне те хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Р-Телеком пӗрлешӳпе килӗшӳ туни те Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла. Чӑваш Республикинче ҫитес ҫул вӗҫӗччен аякри ялсенче те интернет ҫыхӑнӑвӗ пулмалла. Кунта Р-Телеком пӗрлешӳ те аван пулӑшмалла. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ӑна мӗнле ҫутаттинчен те нумай килет. Ку ӗҫре ӑслӑ ҫутӑ проект пулӑшмалла. Домофонпа усӑ курнӑ чухне кӗсье телефонӗ урлӑ та ӗҫлеме пулать. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхсем Р-Телеком пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн республикӑра пурнӑҫланма пултараҫҫӗ. Ҫак предприятин элчи ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре пулӗ. Малалли ӗҫсен ҫул-йӗр карттине те хатӗрлӗҫ. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ 4 куна пырать. Кашни кунах Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ килӗшӳсем тӑвать. Роскосмос пӗрлешӳпе Чӑваш Ен пӗлтӗртен ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӗ. Республикӑри Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ Самарӑри ракетӑпа космос центрӗнчи цехсене ҫӗнетме хӑйӗн продукцине ӑсатать. Малашне тата та тачӑрах пулмалла ҫыхӑнусем. Паянхи кун ҫак предприяти хӑйӗн завод территорийӗнче алюминине сивӗ енле сварка тума станоксем йӗркеленӗ. Ҫак станоксем паянхи кун Роскосмосра комиссине тухса вӗсене усӑ курма май пуррине ҫирӗплетсе панӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе тата та малалла тӑсас тесе эпир паянхи кун Роскосмоспа килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗмӗр. Енчен те, паллах, ҫак енӗпе эпир малалла аталанса пырсассӑн, паллах, пирӗн ӗҫ нумайланса пырсассӑн, вара ҫитес ӑрӑва та ҫак енӗпе вӗрентмелли программӑсем тумалла пулать. Ку ҫеҫ те мар, тепӗр паллӑ пулӑм та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Байконур космодромран чӑваш символикипе тата СССР виҫҫӗмӗш космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнӗпе ракета вӗҫсе хӑпармалла. Эрнекун Питӗртен тата тепӗр ырӑ хыпар та ҫитрӗ. Стратеги пуҫарӑвӗн агентстви инвестици климачӗн наци рейтингне йӗркеленӗ. Ӑна тунӑ чухне ҫӗнӗ меслетпе усӑ курнӑ халь. Раҫҫейри регионсенчен Чӑваш Ен 13-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионта услама аталантарассипе нумай ӗҫленине палӑртрӗ. Сӑмахран, индустри паркӗсем экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан уйрӑм территорисем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Канашра, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Патӑрьелте, Ҫӗрпӳ районӗнче индустри паркӗсем пулмалла. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорта ҫурла уйӑхӗнче юсама пуҫлӗҫ. Ӑна ҫӗнетмелли проекта патшалӑх экспертизи ырланӑ. Аэропорта юсамалли плана темиҫе ҫул каялла хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫӗр ыйтӑвӗсене тата ытти йывӑрлӑха пула ку ыйту ҫулсерен уҫӑмланайман. Халӗ проекта Олег Николаев хӑй тимлеме пуҫласан ӑна Раҫҫей шайӗнче йышӑннӑ, ӗҫсене пурнӑҫлама ирӗк панӑ. Хӑватлӑ техникӑпа ҫыхӑннӑ кӑткӑслӑха та шута илмелле пулнӑ. Аэропорт ҫумӗнчи лаптӑк 5,5 тӑваткал метр таран пысӑкланӗ. Тӗп ҫуртӑн иккӗмӗш хучӗ юлашки 10 ҫул ӗҫлемен. Халӗ ӑна та хута яма палӑртнӑ. Пӗрремӗш хутра пассажирсене вӗсен багажне тӗрӗслекен, йышӑнакан пункта анлӑлатӗҫ. Иккӗмӗш хутра вара апатлану вырӑнӗ, суту-илӳ объекчӗсем тата ытти те вырнаҫӗ. Ку ҫӗнӗ йышши вокзал пулать. Малашне авиарейссен шучӗ те, географи те ӳсет, теҫҫӗ проекта хатӗрлекенсемпе ӑна пурнӑҫа кӗртекенсем. Пӗтӗм ӗҫе ҫулталӑк ҫурра туса пӗтермелле. Аэропорт ҫак тапхӑрта хӑйӗн ӗҫне пӗр кун та чарса лартмӗ. Олег Николаев тунтикун Питӗре тухса каяс умӗн республика ертӳлӗхӗн ларӑвне ирттерчӗ. Канашлура инвестици проекчӗсемпе усӑ курмалли йӗрке улшӑнни тата вӗсен калӑпӑшӗ пысӑкланни ҫинчен каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Парӑмсен лавӗ ҫӑмӑлланнӑ хыҫҫӑн юлнӑ укҫапа инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӗллев лартмалла терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Укҫа-тенкӗпе ял хуҫалӑх, ҫурт-йӗр строительстви, туризм тытӑмӗсене аталантарма усӑ курма пулать. Регина Кубайкина ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӗ. Ҫӗнӗ йышӑнупа килӗшӳллӗн общество транспортне аталантарма, аэропорт инфратытӑмне ҫӗнетме, электричество тата газ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме май пур. Ҫав укҫапа промышленноҫ паркӗ, технопарк, экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан уйрӑм территорисене инновациллӗ ӑслӑлӑхпа технологи центрӗсене вӑйлатма усӑ курма пулать. Республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Чӑваш Енре 7800 ытла ӗҫсӗре шута илнине пӗлтерчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 15,5 ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Ҫав шутра 244 сусӑр. Пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ республикӑра 5,2%. Хӑйсене ҫӗнӗ профессире шыракансем, тӗрмерен тухнисем, ачапа декретра ларакансем валли ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем тӗрлӗ программӑсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе технологи колледжӗнчи, тӗслӗхрен, сварщиксене тата ытти ӗҫ профессисене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх хуҫалӑхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче хутпа патшалӑх саккасӗсемпе ӗҫлеме пултаракансене хатӗрлеҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи университечӗ те дистант мелӗпе ҫынсене кӑмӑла каякан пӗлӳ илме май туса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсене, ҫӗвӗҫсене тата ытти кирлӗ специалистсене производство предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса хатӗрлеме хушрӗ. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Ҫӗмӗрле, Красноармейски районӗсенчи предприятисене ҫак специалистсем кирлине асӑнчӗ. Канашри нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ хыҫҫӑн управляющи компани. органӗсем пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрма хушнӑччӗ. Ятарлӑ комисси, оперативлӑ штаб пайташӗсем республикӑри 4000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта вырӑна тухса тӗрӗсленӗ. Интернет-провайдерсем ытларах чухне пралуксене арӑш-пирӗш ҫыхӑнтарса хӑвараҫҫӗ. Ҫавна пула вут тухас хӑрушлӑх пур. Ку ҫитменлӗхсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫыхӑнушӑн яваплӑ провайдерсен татса памалла. Унсӑрӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ прокуратурӑна тавӑҫ хучӗсем ярса парать. Республика Пуҫлӑхӗ цифра аталанӑвӗн министерствине, строительство министерствине тата ҫурт-йӗр инспекцине пӗрешкел проект хатӗрлесе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑрушлӑхран сирмеллине аса илтерчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 204 000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран 5,4% ытларах. Елчӗксен ҫурхисене хальхинче 15 000 ытла гектар ҫинче пухса илмелле пулать. Канашсен те лаптӑкӗ пысӑк, 14 000 ытла гектар. Хӗрлӗ Чутайра тата Шӑмӑршӑра уй-хир карапӗсен кӑҫал 3 000 ытларах гектар ҫинче ҫеҫ курма пулӗ. Ҫӗрулми лаптӑкне те кӑҫал республикӑра пысӑклатнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пулса ҫитсен 4400 ытларах гектар ҫинче пухса илмелле. Лаптӑка пӗлтӗрхинчен 5% ытларах пысӑклатнӑ. Куславккасем, Каҫалсем, Патӑрьелсем ҫӗрулмие чылай лаптӑк ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Тӑвай районӗнче ӑна пӗр гектар та лартман. Хӗрлӗ Чутайсен, Шӑмӑршӑсен лаптӑкӗсем 10 гектара та ҫитмеҫҫӗ. Паян хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫумкурӑкран тасатаҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 97 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 29% ытларах. Комсомольскинчи тата Шӑмӑршӑри хуҫалӑхсем ку ӗҫе хальлӗхе пуҫанман-ха. Ака вӗҫленнӗ-вӗҫленмен ҫӗр ӗҫченӗ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма пуҫларӗ. Хальлӗхе 11 районта 2500 ытла гектарта тирпейленӗ. Ҫакӑн пысӑк пайӗ Шупашкар районне лекет. 700 ытла гектар ҫинче унта курӑк ҫулма ӗлкӗрнӗ. Ял хуҫалӑх ҫулӗн мӑнаҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та пахалӑхлӑ ирттернинчен нумай килет. Ку енӗпе ҫӗр ҫыннисем тӑрӑшсах тар тӑкаҫҫӗ-ха. Ҫавӑн пекех республикӑра нумай ҫул сухаламан лаптӑксене ӗҫе кӗртес енӗпе те тимлеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсене ҫитсе килнӗ май сӳтсе яврӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсенче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ ытти тӑрӑхринчен самай нумайрах пулнӑ. 5 ҫул хушшинче вара ҫак районсенче ырӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Хуҫалӑх ӗҫченӗсем Улатӑрта 8 000 ытла гектар, Пӑрачкавра 3 000 гектар ытла усӑ курман лаптӑка ҫаврӑнӑша кӗртме пултарнӑ. Кӑна пурнӑҫлама ял хуҫалӑх культурисене тухӑҫлӑ туса илекен пысӑк агропредприятийӗсем ӗҫлеме пуҫлани пулӑшнӑ. Улатӑр районӗнчи КПИ Агро Сеченова предприятире ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерес, ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевсене нумай енлӗ меслетсемпе вӑй хураҫҫӗ. Хальхи йышши трактор, сӑмахран, пӗр кунтах 2-4 гектар таран ӳссе кайнӑ йывӑҫ курӑка кӑклама пултарать. Улатӑр тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче ҫитес кунсенче рапс акса пӗтереҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫе патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса туяннӑ техника ҫӑмӑллатать. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Пӑрачкав тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Унта вӑл Лев Васильевӑн лаша хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Фермер ӗҫне аталантарни малашлӑхра агротуризма та аталантарма пулӑшать, палӑртрӗ министр. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Пӗри пӗр еннелле, тепри тепӗр еннелле пӑхсан, паллах, пурнӑҫ малалла каяймасть. Пӗрле канашласа ӗҫлесен ҫеҫ ҫитӗнӳ тума хуҫалӑха аталантарма пулать. Ҫакна пӗлсе тӑрӑшаҫҫӗ те Красноармейски районӗнчи Шӑнарпуҫӗнчи Игнатьевсем. Вӗсем 2015 ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Шӑнарпуҫ ялӗнчи Валерий Игнатьев кашни куна ал-урапи тытнинчен пуҫлать. 80 ытла пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх вӑл апат парасса кӗтет. Салат пӑтти, силос, ҫӑнӑх, техӗмлӗ утӑ тата ытти те. Ӗне сӗчӗ чӗлхе вӗҫӗнче пулнине тӗпе хурса тулӑх апат кӑна пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене. Ҫемье ӑшшине тытса тӑракан мӑшӑрӗн Иринӑн та пахчари ӗҫӗсене пурнӑҫланӑсӑр пуҫне вӑй хумалли пайтах. Куллен 40 ытла ӗне сумалла. Паллах, шкултан килсен аслӑ икӗ хӗрӗ амӑшне самай пулӑшать. Икӗ пӗчӗк ывӑлӗ садикре мар чухне ытларах ашшӗпе юнашар пулма тӑрӑшаҫҫӗ. 7-8 ҫул каялла Игнатьевсем фермер ӗҫне пуҫарасси пирки шухӑшламан та. Кил хуҫи Мускава шапаша ҫӳренӗ. Ҫемьерен уйрӑм, ялан ҫул ҫинче пулни вӗсене ялтах тӗпленсе ӗҫлеме хистенӗ. Пӗчӗккӗн 15 ҫулта пӗр ӗне илтӗмӗр ҫуркунне апрель уйӑхӗнче. Майра тепре илтӗмӗр, июньте тепре. Кӗркунне валли пирӗн 5 пуҫ майлӑ ҫитрӗ. Вот вӑл ҫулхине. Пӗчӗккӗн хамӑр ҫӗр лаптӑксем сахалтарахчӗ ӗнтӗ пирӗн. 30 гектар малтан пулчӗ, кайран 50 ҫитертӗмӗр ҫав ҫулхинех. Ҫавсене пӗчӗккӗн усӑ курса май оборота илсе пынӑ май мӗн турӑмӑр, ӗнисем те пурӑшкасам илтӗмӗр кӑштах. Вот ҫав ҫулхине вара пирӗн хӗлле эпир 15 пуҫпа кӗтӗмӗр. Паян хуҫалӑх вӑй илсе пырать. Пӗр ӗнерен ҫулталӑкне 7800 литр сӑваҫҫӗ. Усламҫӑсем вӗсенчен 2,1 вӑтамран 2 тонна ытларах сӗт илсе каяҫҫӗ. Ҫулла та литрне 23 тенкӗпе сутма сивӗтмӗш туянни пулӑшать. Выльӑха хӗл каҫма 400-500 тонна утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк Игнатьевсен 50 ытла гектар ҫинче ҫитӗнет. 90 ытла гектар ҫинче ҫемье пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пухса илет. Халӗ тата 100 гектар тара илме хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав шутра тахҫантанпах сухаламаннипе вӑрманланса кайнӑ ҫӗрсем те пур. Вӗсене кӑҫалах кӑкласа кӗрхисене акма палӑртаҫҫӗ Игнатьевсем. Мӗншӗн тесен хуҫалӑхра выльӑх шутне татах та пысӑклатасшӑн. Акӑ, 100 пуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ вите тума пуҫланӑ. Нумай ӗҫе вӑхӑтлӑ та хӑвӑрт туса ӗлкӗрмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ утӑ вӑхӑтӗнче 200-300 сахат ҫывӑрни те пулать, ҫураки вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек тоже. Мӗнле калас, каҫпа пӗрер сахат пач ҫывӑрманни те пулать. Ну, фермер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Тепӗр ҫын чирлет укҫапа, вот, а эпир ӗҫпе чирлетпӗр. Хуҫалӑх техникӑпа пуянланать, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫлеҫҫӗ, элита вӑрлӑх акаҫҫӗ лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпах патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Ҫемьене малтанласа аталанса кайма вара пуҫламӑш фермер гранта илни пулӑшнӑ. 17-мӗш ҫулта 14-нччӗ пирӗн семейный, начинающий фермер программӑпа кӗрсе кайса грант илтӗмӗр. Ҫав грант укҫипе эпир ҫӗнӗ трактор 1025 илтӗмӗр, ҫӗнӗ пресс, Польшӑра кӑларнӑ пресс илтӗмӗр. Тата тепӗр 10 ӑратлӑ Янтиково тӑрӑхӗнчен илсе килтӗмӗр Голштин порода тынасам, чупнӑ тынасам. Вот вара ҫав ҫулхине пирӗн выльӑх тата хутшӑнчӗ. Игнатьевсем кӑҫал «Ҫемье фермерӗ» программӑна та хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак конкурса тӑратмалли бизнес-проекта хатӗрлеме Чӑваш Республикинчи агроинноваци пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Паянхи куна ҫемье фермисем валли, сельхозкооперативсем валли тата агропрогресс конкурса хутшӑнакансем валли конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ ӗнтӗ эпир пуҫларӑмӑр бизнес-плансем тума агростартап проект валли. Ҫемье фермисем валли эпир 16 проект хатӗрлерӗмӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен конкурс иртет, кам грант илесси паллӑ пулать вара. Агростартап гранта илес текен пӗчӗк хуҫалӑхсемпе фермерсен проектсене ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗччен республикӑри ял хуҫалӑх министерствине ҫитермелле. Ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ иртрӗ. Унӑн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе эпир сире паллаштарнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ вара авӑн уйӑхӗнче иртекен тӗп суйлава кам хутшӑнасси кӑна мар, хӑш кандидат миҫе сасӑ пуҫтарни, ҫынсем Раҫҫей Патшалӑх Думинче тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче кама курас кӑмӑллӑ пулни пӗтӗмпех паллӑ. Кун пирки Татьяна Раевская корреспондент пит аван пӗлет. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавне хутшӑнма хальхинче Чӑваш Енрен 220 кандидат кӑмӑл пуррине палӑртрӗ. Малтанхи сасӑлава паллӑ политиксем те, ҫамрӑксем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем пирвайхи сасӑлавра чи хастар регионсен йышне кӗнӗ. Чӑваш Енре кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 180 пин суйлавҫӑ онлайн мелӗпе иртнӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пирӗн Чӑваш Республикишӗн ку питӗ пысӑк пулӑм. Эпир суйлапӑр Государственный Думӑна депутатсене тата Чӑваш патшалӑх Канашне суйлапӑр депутатсем. Ҫавӑнпа та пирӗн те нумай ҫын хутшӑнчӗ ҫак суйлава. И питӗ пысӑк конкуренци те пирӗн те. Малтанхи сасӑлав тӗллевӗ ҫынсен шухӑшне пӗлесси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗ ахальтен мар халӑх партийӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ырланӑ кандидатсем ҫеҫ тӗп суйлава хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫапла Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин депутачӗсене Николай Маловпа Леонид Черкесова халӑх шаннине палӑртса пачӗ. Вӗсем парти списокӗнче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ йышне лекнӗ. Чи пысӑк сасӑ пухакан вара Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ. Алена Аршинова. Уншӑн 128 000 ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Ҫапла малтанхи сасӑлава хутшӑнакансенчен 70 проценчӗ кӗркунне иртекен суйлавра унӑн кандидатне курасшӑн. Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавӗнчи пӗр мандатлӑ округри кандидатсенчен Шупашкар тӑрӑхӗнчен Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева мала тухнӑ. Канаш округӗнче Леонид Пронина ҫитекенни пулман. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе тӗплӗнрех ПГ пӑнчӑ ер пӑнчӑ ру сайтра паллашма пулать. Укҫа-тенкӗне тытма пӗлни, унпа усӑ курма пӗлни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах пӗр-пӗр ӗҫе укҫа хывасси пирки сӑмах пырать пулсан. Хальхи вӑхӑтра финанс пӗлӗвӗпе пӗрлех цифра, инвестици пӗлӗвне ӳстермелле. Интернетри хӑрушсӑрлӑх йӗркине те манма юрамасть. Паллах, хушма укҫа пурне те кирлӗ. Анчах пысӑк мулпа тӳрех фонд рынокне тухма хӑрушӑ, укҫана ҫухатма пулать. Хӑнӑхмалла, малтан пӗчӗк укҫа хывмалла. Ҫапах ку вӑл хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ та яваплӑ та. Ҫак утӑма тума вӑхӑт тупмалла, тивӗҫлӗ пӗлӳ кирлӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Республикинче ятарлӑ институт йӗркеленӗ. Финанс пӗлӗвӗн аталану центрӗ чи лайӑх мелсене тишкерет, пурнӑҫа кӗртет. Палӑртмалла, ку енпе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ ҫырнӑ. Раҫҫей Финанс министерстви, Раҫҫей Тӗп банкӗ, Чӑваш Республики тата Раҫҫей банкӗсен пӗрлешӗвӗ финанс пӗлӗвне ӳстерес программӑна пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков финанс пӗлӗвне ахаль ҫынсен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн те анлӑлатмаллине палӑртрӗ. Ку енпе хальлӗхе Крым Республики малтисен ретӗнче. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре те тӳре-шара валли тӗрлӗ енлӗ вӗрентӳ йӗркелеҫҫӗ. Анатолий Геннадьевич ырӑ тӗслӗхе ҫӗршывӗпех кӗртмеллине каларӗ. Чӑваш Республикинчи инфратытӑма аталантармалли 2 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх проект хучӗсем хатӗр. Ҫулталӑк вӗҫне тата ҫавӑн чухлӗ туса ҫитермелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитечӗ ирттернӗ ҫавра сӗтелте каларӗ. Кирек мӗнле региона е районпа хулана аталантарма та вырӑнти инфратытӑм тивӗҫлӗ шайра пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ йышӑнать. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче ку ыйту питӗ ҫивӗч. Инфратытӑм проекчӗсем экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнипе пӗрлех ялсенчи пурнӑҫ шайне те ӳстерме тивӗҫлӗ. Унччен проектсем пулманни чӑрмантарса пырать. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗртенпе ҫак енӗпе питӗ хастаррӑн ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пырас тесе эпир хыснара та укҫа хурса хӑвартӑмӑр. 375 миллион таранччен. Паянхи калаҫнӑ сӳтсе янӑ инструментсем, вӗсене калас пулать ӗнтӗ, президент инициативипе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пире самаях пулӑшу. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те эпир унччен хамӑр ӗҫе паянхи ҫирӗплетнӗ программӑсене кӗрсе тивӗҫтерме шухӑшланӑ пулсассӑн, паянхи кун ҫак укҫа-тенкӗ килнипе эпир, паллах, самаях хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртсе пырса ҫынсен пурнӑҫ условийӗсене ылмаштарма пултарӑпӑр. Раҫҫейри тӑван чӗлхепе тухса тӑракан хаҫат-журналсене хавхалантарма ҫур миллиард тенкӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗревпе хальхинче ҫиччӗре яхӑн пичет кӑларӑмӗ усӑ курма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Енре пичетленекенсем хаҫат-журнал та ку пулӑшупа усӑ курма пултарать. Кирлӗ хутсем ҫеҫ хатӗрлемелле. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫи Владимир Соловьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Ҫӗршыври халӑхсен чӗлхисене упраса хӑварас тӗллевпе уйӑрать те патшалӑх ҫак субсидие. Хӑнана республикӑра пичетленекен хаҫат-журналсем уйрӑмах тӑван чӗлхепе тухса тӑраканнисем вӑй илсе пыни савӑнтарчӗ. Владимир Геннадьевич нумай облаҫре районкӑсем ҫухалнине каларӗ. Журналистсен канашӗн витӗмӗ ӳссех пырать. Паян канашра 70 пин ытла пайташ, ҫӗршывӗпе 85 уйрӑм ӗҫлет. Канаш тӑваттӑмӗш влаҫра тӑрӑшакансен прависене хӳтӗлессипе те тимлет. Вӗсене хавхалантарма ҫулсеренех фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Сочи хулинче авӑн уйӑхӗнче пулать. Шучӗпе 25-мӗш хут иртет. Унта пур регионтан та пултаруллӑ журналистсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулура халӑха хыпарсемпе паллаштаракансем валли ӑсталӑх лаҫҫисем ытларах хатӗрлемелли пирки журналистсене хавхалантармалли ҫинчен те калаҫу пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев финанс журналистикин регион конкурсӗн ҫӗнтерӳҫӗсемпе тата призерӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Шупашкара ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ «Рублевая зона» конкурса 2014-мӗш ҫултанпа Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинче ирттереҫҫӗ. Проекта хутшӑнакансем ку таранччен Сочире, Хусанта, Калининградра, Чулхулара, Воронежра, Екатеринбургра, Красноярскра, Мускавра тӗл пулнӑ. Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Аякран килнӗ хӑнасене Чӑваш Енӗн экономика аталанӑвӗ уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Беларуҫ журналисчӗ Чӑваш Енӗн бренчӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсен ҫӗршывӗнче «Акконда», «Чӑваш Ен букечӗ» фирмӑсене аван пӗлеҫҫӗ иккен. Тата мӗнле кӗрлесе тӑракан ятсем пур сирӗн, пӗлесшӗн пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енӗн ят-сумне ҫӗршыв умӗнче ҫӗклекен предприятисен шутӗнче «Химпрома», «Текстильмаша», «Четрана», «Ҫеҫпӗле», Шупашкарти электроаппарат заводне ыттисене палӑртрӗ. Вӗсем пысӑк малашлӑхлӑ пулнине каларӗ. Хӑнасем республикӑра ҫурт-йӗр хакне пӗчӗк шайра тытса тӑма пултарнин вӑрттӑнлӑхӗсене те пӗлесшӗн пулчӗҫ. Пӗчӗк бизнеса пулӑшни пирки те, ял ипотеки, туризм аталанӑвӗ, аэропорт реконструкцийӗ ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Олег Николаев пур ыйтӑва та тӗплӗ хуравларӗ. Чӑваш Ен ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ тата меллӗ регион пулнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе пачӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ конкурса хутшӑнакансем валли вӗренӳ семинарӗ те йӗркеленӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков, Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина, Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫи Владимир Соловьев хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейри финанс ыйтӑвӗсене ҫутатакан журналистсен тенкӗ хутлӑхӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкарта правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Республикинчи виҫӗ журналист, Советская Чувашия хаҫат тӗп редакторӗ Владимир Васильев, ҫак кӑларӑмӑн корреспонденчӗ Людмила Арзамасова тата «Правда ПФО» интернет-хаҫат тишкерӳҫи Андрей Иванов. Аса илтеретпӗр, финанс журналистикин тенкӗ хутлӑхӗ «Рублевая зона» регион конкурсне 2014-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унччен вӑл Мускав, Сочи, Хусан, Калининград, Чулхула, Воронеж, Екатеринбург тата Красноярск хулисенче иртнӗ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑх хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче улшӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫур ҫулта вӗсем мӗнлерех пулассине Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службинче пӗлтерчӗҫ. Вӗсем ҫапларах халӗ. Сывӑ шывран пуҫлӑпӑр. Пӗр кубометршӑн халӗ ҫак кунсенче эпир 19 тенкӗ ытларах тӳлетпӗр пулсан, ҫитес ҫур ҫултан вара унӑн хакӗ 20 тенкӗ ҫурра ҫитӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Эпир халь ҫакӑнта куратпӑр Шупашкарти хаксене. Ытти хуласемпе районсенче вӗсем кӑштах улшӑнса тӑма пултараҫҫӗ. Вӗсене вара вырӑнти администраци сайтӗнче тата Чӑваш Енри тариф службин сайтӗнче пӗлме пулать. Халӗ малалла каятпӑр. Вӗри шыв пирки сӑмахӑмӑр. Ӑна халӗ куплометрпа мар, вӗрилентерме усӑ курнӑ ӑшӑ хӑвачӗпе виҫеҫҫӗ. Халӗ калӑпӑр пӗр гигакалоришӗн 1893 тенкӗ ытларах тӳлетпӗр пулсан, малашне 1958 тенкӗ ытларах тӳлеме пуҫлӑпӑр. Хваттерсене хутса ӑшӑтнӑшӑн та ҫав хаках ӳсӗм 3,4% яхӑн. Усӑ курнӑ шыва юхтарса кӑларнӑшӑн та кӑшт ытларах тӳлеме пуҫлӑпӑр, 77 пус ӳсет виҫе. Хытӑ каяшсен пӗр куплометрне пуҫтарса илсе кайса тирпейленӗшӗн 382 тенкӗ вырӑнне 395 тенкӗ тӳлеме пуҫлӑпӑр. Электроэнерги хакӗ 3 тенкӗ те 48 пусран 3 тенкӗ те 60 пуса ҫитет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ялсенче калӑпӑр электричество усӑ курнӑ пӗр киловаттшӑн 2 тенкӗ те 52 пус кӑна тӳлеҫҫӗ. Ӳсӗм кунта пурӗ те 8 пус ҫеҫ. Ҫутҫанталӑк газӗн пӗр куплометрӗ паян кун тӗлне 5 тенкӗ те 88 пус пулсан вара ҫитес ҫур ҫулта вӑл 6 тенкӗ те 5 пус пулӗ. Кашни шут-хисеп ӑҫтан тухнине Чӑваш Енри конкурентлӑ политикӑпа тарифсен службинче ӑнлантарса пачӗҫ пире. Федерацин монополипе хирӗҫ кӗрешекен управленийӗ хаксем палӑртнӑ чи пысӑк виҫинчен иртсе ан кайччӑр тесе тӗрӗслесе тӑнине, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Вӗсен тӳпи пӗтӗм тӳлевре ҫынсене ярса паракан квитанцире 3,4% таранччен ӳсме пултарать. Республикӑри 11 муниципалитетра, вӗсен шутӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата ыттисем те коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсемшӗн ҫитес ҫур ҫулта 5,4% таран ытларах тӳлемелле пулӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗр кодексне коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра тӳлеменнисен тӗлӗшпе улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. 3 ҫул квитанцисене тӳлесе пымасан ҫав ҫынсене суда парса малашне тӗрев укҫине каялла тавӑрмалла мар тӑваҫҫӗ. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем тата ытти категорисем валли коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳленӗ укҫан пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Вӗренӳ кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республики ҫӗршыври чи лайӑх 10 регион шутне кӗнӗ. Кун пирки Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин пӗтӗмӗшле пӗлӳ енӗпе ӗҫлекен пай ертӳҫи Евгений Симченко каларӗ. Ларӑва республикӑри районпа хуласен ертӳҫисем видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Регионта вӗренӳ тытӑмӗ мӗнле аталаннине Ҫутӗҫ министерстви 49 кӑтартупа тӗрӗсленӗ. Ӗҫе мӗнле йӗркелени, вӗренӗве ҫӗнӗ меслетсем кӗртни, ачасен вӗренӗвне пӗтӗмлетни тата ытти те. Вӗренӳ пахалӑхне ҫапла хаклани пӗрремӗш хут пулчӗ. Малашне ку тӗрӗслеве районсемпе хуласем хушшинче те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Вӗренӳ наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ – пӗтӗмӗшле пӗлӳ пахалӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх 10 ҫӗршыв шутне кӗресси, аса илтерчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ачасен вӗренме кӑсӑклӑ пулмалла, вӗсене вӗренӳ тытӑмӗн аталанӑвне явӑҫтармалла. Канашлура пултаруллӑ ачасене тупса палӑртасси тата ачасене пулас профессие суйлама пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӑва тухрӑмӑр та, халӗ, паллах, ачасен вӗренӳ ҫинчен мар, кану пирки шутлас килет. Ҫуллахи тапхӑрта ачасен вӑхӑтне усӑллӑ та кӑмӑллӑ йӗркелесси, аслӑ классенче вӗренекенсене вара кану тапхӑрӗнче ӗҫпе тивӗҫтересси. Ҫакӑ яланах пӗр тикӗс пулса пымасть ҫав. Ашшӗ-амӑшне канӑҫ паман ыйтусене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тата ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова халӑха йышӑннӑ май уҫӑмлатрӗҫ. Тӗлпулӑва килнӗ Людмила Анатольевнӑна мӑнукӗн ҫуллахи тапхӑрти канӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫемьере 3 ача. Вӗсене хӗрарӑм пӗччен пӑхса ӳстерет. Ашшӗ-амӑшӗ пулӑшмаҫҫӗ, палӑртать хӗрарӑм. Ҫакна май укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Кӗҫӗн класра ӑс пухакан мӑнукне вӑл Шупашкарти 39-мӗш шкула ҫуллахи лагере вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Анчах та нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен ачана вырӑн ҫук тесе йышӑнман. Алла Салаева ҫийӗнчех шкулпа ҫыхӑнчӗ. Ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ачасене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту та чылай ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ҫуллахи вӑхӑтра 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитиччен ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме май пур. Ҫак ыйтупа хӑйсем вӗренекен шкула е ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ыйту пама пулать. Шкулпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫеҫ мар, ача садне ҫӳрекен ашшӗ-амӑшӗн те ыйтусем пур. Тӗлпулӑва килнӗ амӑшӗн пӗр ачи сывлӑх енчен хавшакрах. Садике ҫирӗплетнӗ пулин те унта ҫӳреймест. Кӗҫӗн ачине вара пачах та урӑх садике вырӑн панӑ. Паллах, пӗр ҫӗре ҫырнӑ пулсан чылай меллӗрехчӗ, тет хӗрарӑм. Ку ыйтӑва та татса пама шантарчӗҫ. Республикӑра тӑван кил ӑшшине тупнӑ ачасем ҫулсеренех нумайланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре усрава ача илнӗ 1789 ҫемье шутланнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса ыттисене тӗслӗх те кӑтартать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс та телейлӗ те пултаруллӑ килйышсемпе паллаштарать. Сӑмах май, кӑҫал вӑл утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта иртет. Чӑваш Ен чысне унта тӗп хулара пурӑнакан Львовсен ҫемйи хӳтӗлӗ. Асӑннӑ конкурсӑн республика тапхӑрӗнче мала тухнӑ ҫемьесемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗнче ир-ирех хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, юрӑ-ташӑ хуҫаланчӗ. Тунсӑхлама кунта никам та вӑхӑт пулмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кунпа саламланӑ май йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр тӗллев патне ӑнтӑлмалла терӗ. Ачасемпе пӗрле сӑн ӳкерӗннӗ хыҫҫӑн социаллӑ реабилитаци центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта тӑрӑшакан Роман Казначеев психолог ачасемпе ҫул ҫӳреве тухма кӑмӑллать. Походра арҫын ачасем хӑйсене чӑн-чӑн арҫынсем евӗрех туяҫҫӗ тет. Чатӑр лартма та, кӑвайт чӗртсе яшка пӗҫерме те вӗренеҫҫӗ вӗсем. Ку пӳлӗмре ҫамрӑк журналистсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика ертӳҫинчен вӗсем пирӗн ҫулсенче пулнӑ пулсан видеоблогра хӑш темӑна ҫутатнӑ пулӗччӗ тесе ыйтрӗҫ. Олег Николаев ача чухне космонавт, унтан следователь пулма ӗмӗтленнине пӗлтерчӗ. Халӗ вара ҫемьери хутшӑнусемпе аталану теми маншӑн кӑсӑклӑ терӗ. Юнашарах пӗчӗк кулинарсем хӑйсем пӗҫернӗ кӑпӑркка печенипе сӑйларӗҫ хӑнана. Кунта республика шайӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра мала тухнӑ хастарсем пуҫтарӑннӑ. Шупашкарти Львовсен туслӑ ҫемйинче 9 ача ҫитӗнет. Вӗсенчен 5-шӗ усрава илнисем. Шӑпах ҫак кил-йыш Чӑваш Ен чысне ӑмӑрту финалӗнче хӳтӗлӗ. Тӑвай районӗнчи Михайловсен ҫемйинче те 9 ача, вӗсенчен 8-шӗ усрава илнисем. Чи туслӑ ҫемье номинацире ахальтен мала тухман вӗсем. Мӗнпур ӗҫе пӗрле тума хӑнӑхнӑ Михайловсем. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫемье пысӑккӑ, пире питӗ лайӑх ачасемпе пурӑнма, вӗсемпе ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, вӗсемпе хуйха-суйха та пайлама ҫӑмӑл, пӗтӗм хуйӑх иртсе каять. Вӗсем ҫине пӑхсассӑн пурӑнас килет, пурнӑҫ илемлӗ. Тата мӗн калас ӗнтӗ, пурнӑҫра вӗт-ха ачасенче пирӗн тӗрек тесе калас килет ман. Спортпа туслӑ Алежейкинсен ҫемйинче пурӗ 12 ача. Саккӑрӑшне усрава илнӗ пулин те пирӗн ют ача ҫук, пурте хамӑрӑн теҫҫӗ вӗсем. Шӑпах ачисенчен кунсерен вӗренсе пынине палӑртаҫҫӗ. Кил-ҫурт ӑшшисӗр юлнисене хӑйсен хӳттине илсе тӑван ачасем пекех юратса ҫитӗнтернишӗн тав тунӑ май Олег Николаев нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшса пырасса палӑртрӗ. Асӑнмалӑх пурне те тав ҫырӑвӗсемпе сехетсем парса чысларӗ. Всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӗнчери ача-пӑчана хӳтӗлемелли кун. Ҫак уява халалласа ҫулсеренех ҫӗршывра пӗчӗккисем валли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче те хаваслӑ уяв сӗмӗ кунӗпех палӑрса тӑчӗ. Хӗрлӗ тӳремре, сӑмахран, ир-ирех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Унта «Атьӑр юрлар туссем» ятпа флешмоб йӗркелерӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв пурте пӗлекен илемлӗ юрӑпа пуҫланчӗ. Яланах хӗвел пултӑр сӑмахсене ачасемпе пӗрле общество пӗрлешӗвӗсенче, ыркӑмӑллӑх фончӗсенче тӑрӑшакансем те шӑрантарчӗҫ. Ҫак юрӑ килӗшӳпе туслӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫпа пӗрлелӗх символӗ евӗр пулчӗ. Эпир паян флешмобра хутшӑнтӑмӑр, ачасемпе пӗрле юр юрларӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Эпир телейлӗ ачасем, пирӗн веҫех пур, ача пулма лайӑх. Флешмоба Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗпе пӗрле Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ. Общество пӗрлешӗвӗн хастарӗсем юрӑ шӑрантарнӑ чухнехи пекех малашне те пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлеме, ырӑ пуласлӑх валли социаллӑ проектсем пуҫарма палӑртаҫҫӗ. Уявра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен Шупашкарти центрӗнчен вӗренсе тухакансене сумлӑ парнесемпе, планшетсемпе савӑнтарчӗҫ. Флешмоба хутшӑннӑ кашни ҫын шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫе тивӗҫрӗ. Ача-пӑча кӑмӑлне регионти пултарулӑх ушкӑнӗсен юрри-ташши савӑнӑҫпа хавхалану туйӑмӗсем парнелерӗ. Ҫу кунӗсем ҫитсен ҫулсем ҫинче икӗ кустӑрмаллӑ хатӗрсене, велосипедсене, самокатсене, скутерсене тата мопедсене час-часах курма пулать. Вӗсемпе ҫӳреме меллӗ те перекетлӗ, анчах та ача ҫул ҫине тухнӑ май пӗтӗм яваплӑха туясси вара иккӗленӳллӗ. Пӗчӗккисен хӑрушсӑрлӑхне асӑрхаттарас тӗллевпе республикӑра чылай профилактика ӗҫӗ ирттереҫҫӗ. Республика шайӗнчи «Ача чи хаклӑ пассажир» конкурс та ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн тимлӗхне ӳстерме пулӑшмалла. Шупашкарти 206-мӗш ача садӗнче пуҫтарӑннӑ хӑнасем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте «Ача чи хаклӑ пассажир» ятпа сӑнӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Пӗтӗмпе республика шайӗнчи конкурсра 500-е яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Интернетри сасӑлавра вуннӑшне суйласа илнӗ. Шупашкарти Крымзовсен ҫемйинче виҫӗреш ача ҫитӗнет. Конкурс пулассине пӗлсен тӳрех хутшӑнма шутланӑ. Ҫапла вӗсен ӗҫӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене тума 206-мӗш ача садне ахальтен суйласа илмен. Кунта пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисене вӗрентме мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Эпир ача-пӑча сачӗсем мӗн пӗчӗкренех ҫул йӗркине пӑхӑнма, сыхланма вӗрентетпӗр. Ҫул йӗркине пӑхӑнни ачасене малашне пысӑк пулӑшу парать, асӑрханма вӗрентет. Ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем чӑн малтанах ашшӗ-амӑшне сыхлӑх йӗркисем пирки аса илтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра йышланса кайнӑ самокатсемпе ҫыхӑннӑ инкексен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ашшӗ-амӑшӗне асӑрхаттарса калас килет. Хӑйсен ачисене электросамокатсем прокатран илсе памалла мар. Мӗншӗн тесен вӗсен ачисем электросамокат ҫинчен ӳксе сусӑрӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулӑр, пӗчӗккисен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрӑр, аса илтереҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тимлекенсем. Ҫуллахи наука шкулӗ. Ҫак ятпа Чӑваш Енри иккӗмӗш хут ҫамрӑк ӑсчахсемпе студентсен халӑхсен шайӗнчи проекчӗ иртрӗ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Мечта санаторипе профилактика базинче 5 регионти ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен, Чулхула, Чӗмпӗр, Мордва, Кӑркӑсстан тӑрӑхӗнчи студентсемпе ӑсчахсем пурӗ 7 вӗрентӳ учрежденинчен 40-е яхӑн ҫын ҫуллахи наука шкулне хутшӑнма кӑмӑл турӗ кӑҫал. 5 кун вӗсем наука проекчӗсене хатӗрлесе хӳтӗлерӗҫ. Тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене пӗрле пуҫтарса кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравласа малалла аталанмалли майсем тупасси. Ҫав шутрах ӗнтӗ паянхи ҫамрӑксем. студентсем, аспирантсем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене тунӑ майӑн пӗр-пӗринпе хутшӑнса малашлӑхне тупасси ҫак шкулта паллах палӑртма май парать. Мана мӗн савӑнтарать? Ҫамрӑксен йышӗ ӳссе пырать. Килекен, ытти ҫӗршывсенчен килекен студентсем, аспирантсем, ученӑйсем йышӗ хутшӑнса пычӗ. Студентсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫулсеренех Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ грантсем парса пулӑшать. Ҫуллахи наука шкулӗ те кунтах кӗрет. Ир пуҫласа каҫченех иртекен лекцисемпе тренингсем, ӑсталӑх класӗсемпе вӑйӑсем. Тунсӑхласа ларма никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ кунта. Паянхи ҫак вӑйлӑ мероприятинче эпир, студентсем, хутшӑнма питӗ хавас. Кунта пухӑннӑ нумай хуласенчен студенчӗсем. Пур Кыргызстантан, пур Ульяновскран, Нижний Новгородран тата Приволжский федеральный округ студенчӗсем. Аспирантсем, хӑй студенчӗсем, преподавательсем, молодой ученӑйсем те кунта пур. Вот паян эпир кунта туй йывӑҫӗсене лартнӑ. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче чылай кӑткӑс ыйтӑва сӳтсе явма май килчӗ. Кӑркӑсстанран килсе ҫитнӗ Рахима Абдырасуловӑна ӑста вӗрентекенсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем паян шкулсене каясшӑн мар тет. Раҫҫейре те ку ыйту ҫивӗч. Ҫакнашкал ӗҫлӗ форумсенче вара ӑна сӳтсе явма, тупсӑмне пӗрле шырама пулать. Чӑваш Ен пики Мария Мешкова пӗчӗкренех вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Паян вӑл университетра ҫамрӑксене ӑс парать. Хӑй ӗҫӗнче яланах ҫӗнӗлӗхсем усӑ курма тӑрӑшать. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Уҫӑ лекци ятпа иртекен республика шайӗнчи фестивальте Мария Мешкова проекчӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫуллахи наука шкулне хутшӑнакансем 5 кун пӗр сисӗнмесӗр иртнине палӑртрӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫитес ҫул та ҫак шкула хутшӑнма кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Ҫулсерен пирӗн республикӑра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем «Анлӑ Атӑл яшлӑхӗ» фестиваль-конференцие хутшӑнаҫҫӗ. 23-мӗш хут иртекен ӑслӑлӑхпа пултарулӑх конкурсне кӑҫал 408 ӗҫ тӑратнӑ. Финала вара чи тивӗҫлисем ҫеҫ лекме пултарчӗҫ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Пуҫласа «Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ» фестиваль-конференци пирӗн республикӑра 22 ҫул каялла иртнӗ. Вӑл вӑхӑтра ӑслӑлӑхпа пултарулӑх ӑмӑртӑвне 500 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫулсерен конференцин ячӗ-сумӗ те, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пынӑ. Финала кӑҫал 270 ытла ӗҫ лекме пултарнӑ. Чӑваш Ен студенчӗсемсӗр пуҫне хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене кӑҫал Киров, Чулхула тата Оренбург тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем тӑратнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева конференцие хутшӑнакансене ӑнӑҫу суннӑ май хӑй те пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухне асӑннӑ фестивале хутшӑннине пӗлтерчӗ. Пурӑна киле кирек епле тытӑмра ӗҫлес пулсан та питӗ кирлӗ япала ку терӗ. Хими, электротехника, машиностроени, экономика, культура, журналистика пурӗ конференцире 12 енӗпе 39 секци ӗҫлерӗ. Вӗсенче наукӑпа кӑсӑкланакан ҫивӗч ӑслӑ, хастар ҫамрӑксем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Сӑр чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ секци кӑҫал кӗртнӗ ҫӗнӗлӗх. Анастасия Кочеткова Шупашкара Улатӑртан ҫитнӗ. Технологи колледжӗнче ӑс пухаканскер ахальтен ку секцие суйламарӑм тет. Унӑн кукамӑшӗ те, ытти тӑванӗсем те Сӑр чиккине чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Хӑйӗн тӗпчев ӗҫне вӑл аса илӳсене те, архив докуменчӗсене те кӗртнӗ. Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестивальте журналистика секцийӗ кашни ҫулах ӗҫлет. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх хутшӑнакансем те нумайланса пыраҫҫӗ. Докладсем те ҫулсерен кӑсӑклӑрах. Хамӑн ӗҫре Чӑваш Республикинчи СМИсенчи сывлӑхпа ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене тишкеретӗп. Эпӗ ыттисене сывлӑха упрама хистесшӗн, мӗншӗн тесен ҫак тема хальхи лару-тӑрура питӗ пӗлтерӗшлӗ. Лауреат ятне, паллах, пурте тивӗҫеймеҫҫӗ, ҫапах та фестивале хутшӑнни пуласлӑхра пулӑшасси пирки иккӗленӳ ҫук. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Патшалӑх хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 17 ҫулта тата аслӑрах ҫынсене кӑна явӑҫтармалла пулнӑ ҫак ӗҫе. Чӑннипе вара окопсем чавма кӗҫӗнреххисене те илсе кайнӑ. Елчӗк районӗнчи Лаш Тапа ялӗнче пурӑнакан Ольга Мижерова 15 ҫултах сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулса калаҫрӗ унпа. Таяпа урамӗ кукӑр-макӑр, кашни кукӑрӗнчен шыв юхать. Шыв мар хутти, ай ай юхмасть-и, пурпӗр эпир пурӑнас ҫӗршыв. Ольга Мижеровӑн пиччӗшӗ Петр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫак юрра шӑрантарса тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен каялла таврӑнаймасса шалта тем систернӗ ӗнтӗ ҫамрӑк чуна. Анне яланах хӗретчӗ. Тепӗр тете аманса таврӑнсан кӑна кӑштах чарӑнчӗ куҫҫуль тӑкма, тет 9 теҫетке урлӑ каҫнӑ кинеми. 1941 ҫулта 14-ри Ольга аслисемпе пӗрле уй-хирте ӗҫленӗ. Чӳк уйӑхӗнче вара ӑна ялти хӗрсемпе Улатӑр еннелле вӑрман касма илсе кайнӑ. Вӑрмана ҫуран кайса ҫуран килнӗ. Кутамкка ҫакнӑ, чӗрулма кутамккара, ҫӑкӑрта ӗнтӗ. Тӑвар хаклӑ мар-ха, лавккаран та илетпӗр, тӑвар килтен илмен. Лавккаран кӑна илетпӗр. Ҫӑкӑрпа улма кӑна илнӗ, кӗрпе илнӗ тата. Самай хӑш ҫӑнӑх та илнӗччен-ха, ҫӑнӑх та илнӗ. Кайран ҫавӑнтах хӳтӗлев чикки ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Окоп чавмашкӑн ҫемье ҫавӑрман хӗрсене илсе кайнине палӑртать тыл ӗҫченӗ. Ирхине лаша е вӑкӑр кӳлсе леҫнӗ, каялла вара ҫуранах таврӑннӑ. Ҫулӗ инҫе пулнипе кашни кунах киле килсе ҫӳреймен сӑмахне малалла тӑсать хисеплӗ ватӑ. Ҫантӑ ҫӗр чавса, ҫантӑ выртса тӑнӑ та килтен Детни ачалла йӑтса каттӑмччӗ, урӑх ыттине илсе кайман. Пурне те станица ҫӳрен. Пысӑк ял ӗнтӗ. Урана ҫӑпата пулнӑ ун чухне. Ҫӑпатапа утмалла-и тесе. Нушаланӑ ӗнтӗ, ӗнсене те ӗнтӗ унта. Выҫса выртнӑ ӗнтӗ. Тутар тӗккинче пурӑннӑ вара. Тутар тӗкки тетчӗҫ. Окоп чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ, каллех вӑрман касма, чукун ҫул тума илсе кайнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче курӑкран пашалу пӗҫерни, ҫуркунне ҫӗрӗк ҫӗрулми пуҫтарни паян та куҫ умӗнчех, тет тыл ӗҫченӗ. Халӗ кинемей ывӑлӗпе тата кинӗпе пӗрле пурӑнать. Ҫулӗ пур пулсан та ӗҫсӗр лармасть, хур-кӑвакал пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ икӗ пиччӗшӗн сӑнӳкерчӗкне час-часах алла илет вӑл. Петр фронтран янӑ пӗр ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Унта каланине кинеми пӑхмасӑрах пӗлет ахӑртнех. Ытла та ҫамрӑкла вилчӗ вӑл. Турри ун кун-ҫулне те мана хушса ҫырса пачӗ пуль, тет тыл ӗҫченӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, халӑх ӳнерӗн ӑсти, Раҫҫей художникӗсен канашӗн пайташӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова ҫак кунсенче ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Алӑ ӑсти ҫичӗ теҫеткене ҫитнӗ ятпа Чӑваш тӗррин музейӗнче кӗмӗл тенкӗсен ялтӑравӗ курав уҫӑлчӗ. Чӑваш культурине упрас, аталантарас тесе 30 ҫул ытла тӑрӑшакан Зинаида Воронова коллекцийӗнче авалтан килекен йӑлана пӑхӑнса ӑсталанӑ тумсемпе капӑрлӑх шутне калама та йывӑр. Чӑваш тӗррин музейӗнче иртекен куравра вӗсен пӗчӗк пайӗ ҫеҫ вырӑн тупнӑ. Уйрӑм ҫӳлӗкре чӑваш тумӗллӗ пуканесем куҫа илӗртеҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем паян хамӑр республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти хулари музейсенче те упранаҫҫӗ. Чикӗ леш енчи уйрӑм ҫынсем те чӑваш пуканисемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ман пурнӑҫланчӗ. Йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ тумсем пӗтӗм халӑха килӗшеҫҫӗ. Вӗсем халӑх историйӗн, халӑх культурин асӗнче яланах анлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Паянхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ҫак тумсене ҫӗнететӗп. Халь паянхи сирӗн умӑрта, сирӗн умма кӑларнӑ тумсене эпӗ халь ҫӗнетсе пырасшӑн. Малашнехи тӗллевсем ҫинчен калас пулсан, культурӑпа ӳнер институчӗн студенчӗсемпе нумайрах ӗҫлес килет, вӗсемпе анлӑ куравсем йӗркелес килет, вӗсемпе ятарласа мастер-классем ирттерес килет. Вот ҫакӑн пек тӗллев ман. Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институтӗнче Зинаида Воронова 2013 ҫултанпа студентсене халӑх пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарать. Зинаида Ивановна вӗрентекен уроксене студентсем питӗ тӑрӑшса ҫӳреҫҫӗ, кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ ӑнланмалла каласа парать, кӑтартса парать. Яланах куравсем хатӗрлет вӑл. Ачасене ҫак Ӗлӗк мӗнле пирӗн тӑхӑнса ҫӳренӗ кӗпесем, пуҫ хатӗрӗсем тата ытти эрешсем ҫавсене вӑл ӗлӗкхисене кӑтартса вӗрентет. Зинаида Ивановна пек ҫынна кунта пирӗн чӑвашра ҫуккӑ та пуль. Мӗн тери маттур вӑл, мӗн тери хастар, мӗн тери унран эпир тӗлӗнсе вилсе кайӑпӑр. Мӗнле кӑна ӗҫсем тумасть, мӗнле кӑна илемлӗ япаласем тумасть, ӑҫта кӑна выставкӑсем тумасть, ӑҫта кӑна конкурс тумасть. Каятпӑр ялан вӑл икшер тем пысӑкӑш сумкӑсемпе пӑхса тӗлӗнетпӗр. И пур ҫӗртре те пӗтӗм халӑха тӑратса тӗлӗнтерсе хӑварать пур ҫӗртре те. Ӑҫта пулатпӑр ҫавӑнта тӗлӗнтерсе хӑварать. Халӑх ӑстин ҫавра ҫулӗнче чылай ӑшӑ сӑмах янрарӗ. Чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ арҫын ачасемпе хӗрачасен Эревет фольклор ансамблӗ те айккинче тӑрса юлма пултарайман ҫак кун. Зинаида Вороновӑпа 30 ҫул ытла тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен коллектив юбиляра кӑна мар, уява килекенсенчен кашнине хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Театр ӑс панӑ пек нимӗнле хулӑн кӗнеке те пурнӑҫа вӗрентме пултараймасть, тенӗ Франсуа Мари Ароэ де Вольтер. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери иккӗмӗш оперетта фестивалӗ иртет. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ, ҫӗнӗлӗхӗ ҫинчен юрӑ-ташӑ кӗвӗ уявне йӗркелекенсем хӑйсем каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн пултарулӑх сезонне оперетта фестивалӗпе вӗҫлени йӑлана кӗрсе пырать. Уяв премьерӑпа «Баядеры» икӗ пайлӑ опереттӑпа уҫӑлать. Ӑна лартма 5 миллион тенкӗ кайнӑ. Тӗлӗнмелле пуян декорацисем хатӗрленӗ. Хӗвел тухӑҫ халӑхӗсен тумтирне вара ятарласа Мускавра ҫӗлеттернӗ. Питӗ хаклӑ проект. Кунта Инди ҫӗршывӗнчи музыка та, ҫи-пуҫӗ те, тӑхӑнни те, йӑла-йӗрки те ҫавна кӑтартса паратпӑр ҫак пирӗн сцена ҫинче. Анчах та кунта тав сӑмахӗ каламалла пирӗн культура министерствине пире ҫак костюмсемпе, ҫи-пуҫсемпе ҫавсене ӗҫлетме укҫа уйӑрса панӑшӑн. Эпир ӑна иккӗмӗш ҫул кӑҫал лартатпӑр. Пӗлетпӗр, хальхи вӑхӑтра йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ. Ҫак коронавирус пынӑ вӑхӑтра, паллах ӗнтӗ, пирӗн постановщиксем вӗсем Мускавран, Пермьран, вӗсене килсе ҫӳреме, паллах, йывӑр вӑхӑтсем те пулчӗҫ. Анчах та эпир ҫак ӗҫсене йӗркелерӗмӗр. Ҫак фестиваль уҫатпӑр икӗ кун пулать. Тепӗр хӑйне евӗрлӗх фестиваль программи Ильмар Кальманӑн хайлавӗсемпе пуян. Вӗсен шутӗнче маларах асӑннӑ «Баядера» тата «Сильва», «Мистер Икс» опереттӑсем. Сӑмах май, «Сильвӑна» Мари Республикин оперӑпа балет театрӗ илсе килет Чӑваш Ене. Ку спектакле харӑсах 70 ҫын хутшӑнать. «Сильва» пӗлӗтрен чуччупа ярӑнса анни, ытти асамлӑ сценӑсем – ҫакӑ йӑлтах куракан асне кӗрсе юласса шанаҫҫӗ артистсемпе оперетта фестивальне йӗркелекенсем. Уяв яланхиллех гала-концертпа вӗҫленет. Гала-концерта илес пулсан, эпир кӑҫал кӗртрӗмӗр унта чӑвашла юрланисем те пулаҫҫӗ. Пире вӑл, паллах, кирлӗ, кирлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн ытти регионсене ҫӳреме пулать ҫак оперетта Мускомедипе ӗнтӗ. Унта артистсем нумаях вылямаҫҫӗ, нумайӑн мар вӗсем, 8 ҫын, 12 ҫын, 15 ҫын. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Чӑваш Ен наци телекуравӗ пӗчӗккисем валли темиҫе кӑларӑм хатӗрлет. Ҫӑлтӑрчӑксем, День перемен тата ытти те. Вӗсем республика, ҫӗршыв шайӗнче иртекен конкурссенче те хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах «День перемен» передача Ярославль хулинче иртнӗ «Свет миру дети» ӑмӑртура палӑрнӑ. Ку кӑларӑмра ачасем ашшӗ-амӑшӗпе вырӑнпа улшӑнаҫҫӗ. Аслисем тӗпренчӗкӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлаҫҫӗ, кӗҫӗннисем вара ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне кӳлӗнеҫҫӗ. Телекуравпа туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксем ку проекта хӑйсемех шухӑшласа кӑларнӑ. Кӑларӑма реалити-шоу жанрӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна куракансем питӗ кӑмӑлланине палӑртмалла. Тӳресем ку кӑларӑма тата кӑсӑклӑрах тӑвасшӑн тӗрлӗ сӗнӳ-канаш та пачӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗчӗк камерӑсемпе усӑ курса сӑнарсене тӗрлӗ енлӗ ӳкерсе программӑна пуянлатма та пулать тата ытти те. Наци телекуравӗн «День перемен» проектне пур енчен хакласа иккӗмӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламларӗҫ. Эпир чӑнах та тӗрлӗ ӳсӗмри куракан валли кӑсӑклӑ кӑларӑмсем тума тӑрӑшатпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.